ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay ngay badong, tabi ngay bingayem matanda ta si daan akar ni Timanaw. Alaga, di kaya't kuha si Dayan na partes. Na, nagswitik kamutan. Kukom aming jelo po kan lasag. Na, anya ngay dagito imbatim kanyak. Ay, kat kita, ma. Ay, sos, saka kan payak, kan tengay, apay ngay. Isuday tati si Dayan. Kan nagado adigaw. Malmesak matan dito'y adigaw. Ay, mga daki din. Aha, saan ang mabalinda ito'y ang mapaspasamak ba daw? Sweet-sweety kan nakaw. Anya saan na mabali na sasawam? Amom tuyang, dito'y apagtaingan. Siyak ti masursurot. Amom, no abay? Apay, Siya gayam ti kalakyan. Isu ang mga ta. itatanalpastan anangan. Anya ngay ti aramidem, tanagtugaw kamutan di tasalas, sapay nakangato dagita karangrangyad asakam. Ay, kita ginanak na. Aginanaka, kalkalpas mula ang anangan, aginanaka. Ay, makabannog matagngal-ngal ko namsa. Loputi manok kindaldalam ko naman. Ay na. Inka kita ginawan. Anya, siyak, pag inawan, no way, never. Anya ano way kun never. Awan pa'y nararamid mo. Siyak tinang tiliw iti manaw. Siyak pa'y tinang partay. Siyak pa'y tinang lutaw. Anya langan nga itinaramid mo. Nangan kalaang. Iso asikamot itatagin now. Ay, kayat. Iti da ito'y agundaway. Siyak manayin, tinaskin na masurat. Na, makadlawak sa abadaw. Si kamo laasikan ti masursuraw. Siyak ngay mag. Ibagak man ang king katuyang Siyak, ti kalakayan, dito'y apagtaingan. Isu siyak, ti rumbang nga masurat. Ay saan? Diyak kayat day taas si kalangan ti masursuraw. Agreklamo a. Ha? Agreklamo ka? Pagreklamo nga. Ay kat ije barangay hula. Ken ni Kapitan. Awan ni Parindeng. Saan ka makareklamaw? Ay makareklamo aklata. Ha? Kunam siguraw, sanak ang makapagreklamaw. Agreklamo akin ni Kumarik Abanang. Nagmayatin ti agistambay dito para daan nyo kwaraw. Nagparir ti akin na. Ito gayam ti imula mi akay kayo di tawi. Mabalay na dito ko nga agistambay nga agmalmalan. Nga pa di mo mapantulungan ni Nana tuyang agbilbilag iti irik ijay igid ti kalsada. May bayamaw, kaya na day jay. Kasi mate, ibakbaklay na dagiti sinako nga irik. Bayam nga ruday. Mapan kong tutulungan, intun kayat ko atulungan. Saan ka di arumbang agtinulong kaya? Ay siyak tag desisyon. No kayat ko atulungan, win no saan, awan mabalin na. Siyak tag desisyon. Apay ngay. Imbasar ko kaming kay, dito'y agong ka. Ha? Sino ka na kami, ninanamatuyang, itinatangtangos, itagong na. Sika, tataba daw. Ha? Inyamit nga di agong ninanatuyang. Kasla napilidan iti pisaon. Iso man. Kahit dahito'y agong kungay. Day tagong mau. Kasla agong ti Amerikanaw. Nagtangaws. Hindi. Kung nagtumag kay. Iso asyak, ti masurot ko araw. Ay, no siyak to nga rod ti mga asawa. Day to nga rod asawa ti masuraw. Talugpap mo't apirmito'y agong kaw. Kaslagong ni ang kilinteng. Ay, unay matan mare. Si kamanan ti agibilbilag iti inapit yung nga irig. Sapay nagbudot. Ay, awan mabalin kumaray. Tadinakmat kayat atulungan ni Badungkaw. Apay ngay. Masadaw. Ay, saan mo't amabalin ti kastangar aramiden na Ay, siyak amin maray. Kalpasan nga ibilag ko da ito'y irek. Ipakiskis ko pa. Si kapay ti mangipakiskes? Una, kalpasan amayawid ka o siyak tupay laeng ti agtaap. Di mo ibaga asikan tupay ti agluto. Katuan maray. Talaga kasta ti mapasama. Kat, no pa nagpapanganan, Ay namaray, ni badung ko ti umuna asumangaw ijay lamisaan. na, ay no siyak la amay saan amabalin ti kasta.
Da kami kaniintay, agtintinulong kami. Saan ang mabalin asyak laang ti agtrabaho? Ni badung ko nga main ti kanayon ang masursurot ide balay mi, Maray. Apay ngay, Gapu kanaw ta iso ti lalaki. Ken gapu kanaw, tanatang tangos ti agong na ngem iti siya. anya. Pudno mo't day, Maray. Natangtangos ti agong na ngem iti siya. Iso abay-bay aklatan nga iso ti masuraw. Ay no siyak, sana mabalin ti kasta. Adda ayamot tinangusan iti agong. Kastoy ti maibagakken ka, Mare. Di mo iruwam ni badung mo nga isulatan ti masursurot. Ay, spoil them tumat nga main. Tuyang, nakaluto kan? Itayak pa yung mabisain. Di ka mo lagayaban. Mangmangan ako na, itaypay. Anya? Nay, mangmangan ka mo tingag pa isaw. Apa di na kinayaban ngay? Apay ko mga ayaban ka. Kat idi madama ak ngagtrab-trabaho. Anya nga itinararamid mo. Day tala nagtugtugaw. Lalaki ak tuyang. Desisyon ko ti masurat. No kayat ko ngagtugaw. Kansan ngagtrabaho. Aramidag. No kasta. Saan ka nga rudmot ang mabali na mangan? Ay sana. Sana mabalinday ta. Agtugawa ka. Ay, saan ka ngagtugaw? Ha? Saan ang mabali na mangan ka? Gaputaawan nintultulong mo kanya. Ay madiday tuyin tuyang Gulo day tuyan no ipilit mo ti kayat mo. Ireklamo ka. Pangireklamuam ko makanya katawan mo't ni Kapitan. Ay kat ireklamo ka ay iti kagawad. Nagaduda. Uray dalapitaw. Ay, iji barangay hall tinaskan a pagreklamwam. Saan adito tersinak? Asino aya ti reklamom? Ni tuyang Nitoyang mau ti reklamom. Wain, tadi na kayat apakanay ni tinluto na. Kat kasano mat nga men. Nakitak mat nga men nga agmaymaysa nga agibilbilag iti irek. Ay, jak kayat atulungan, mare. Iso siguro adi nakakayat apakalan. Ay, basta. Agreklamo Kat naskay ngagsango kami. Ija ito barangay hall ati pagsangwan yaw. Saan adito tersinak? Apay, umadayo kami pailaing. Dituin Paggatangan laeng dito. Saan a pagsangwan dagiti tao nga da reklamo na. Kahit agtugtugaw kalattamanan dito'y balay badaw. Isugayam ti kayat ko nga ramiday. Di mo kat mapansakurwan iti kanan dagiti manok iti ruwar. Nita, ibaon nakiday. Sikan, ano nagagit ka? Ay talaga mapanak. Takayat ko adumakkel dadagaw. Stadan to partyok asidaw. Day taman ng bagbagim ti pampanunuta maun. Kasano agmat niya Di mo gayam kayat ti tumulaw. Day talag tugtugaw tamaw. Unakmat king ka, adito'y abalay. Siyak, tinatangtangos ti agong na. Iso asyak ti masuraut. Ay katsang ka mangarod nga agsida. Inton agpartiak iti manok. Tasyak laeng magtimang takpakan kadakwada. Anya! Jake, apay nga awan ni Kapitan. Awampay, apay aya. Nagmayatan, kanayon ko mga awan. Kasla naragsakan no awan ni Uncle Kaw. Kat, uray saan tayo ga mga agrunda, mabalin latta. Nagkunamot kan ka. Agrunda tayo latta, uray awan ni Uncle Kaw. Awan mo't amang ibaon kada tayo. Siyak! Siyak, timang ibaon kada kayo nga agrunda. Tapay ko masurutan da ka ngay, mate. Siyak gayam ti chip tanaw. Nagloko kan dyan, tadamagang pailaeng. Apay, nalipatan masyak ti chip. Ay, saan ko mat nalipatan, chip? Agrunda tayaw, kat siyak ti mangibagbaga. No saan kayo asumuraot, makaraman kayo kanya. Apay, pudno aya nga agreklamo ni Pari Badong. Nakadamaga, Maray. Kadagiti ka aruba kat ni kanutuyang na ti ireklamo na. Kasta mo ti kunana, ngam kunak angay di barangay hall ti pagreklamuan na. Saan adito tersinak?
Apay nga min adito iti resenam ti kayat na apagreklamuan. As asideg ka no nga road. Masadot ka no amapan iti barangay hall. Ket kasanungay no ireklamo na nga agpayso ni Marituyang. Agrenniklamo dan Ay, nagrigat lakit di nga min ayat isaan nga agkinkin na awatan nga agasawa. Talaga ang narigat maray. Jay maysa, jay kayat na ti masurot. Jay mat maysa, kayat na nga iso ti masurot. Iso nga awan talaga adi da agkin na awatan. Amuyaw, no niya ti sidain may, intod madamdama. Mumeng tatabadaw, saan na masapol nga ipasikat mao. Kasanuyo nga mo ngay. Kit no nakita mi ni Nana Tuyang nga nagtiliw iti manok, uray na laki namat kamat. Aging ka ijay, abagatan. Nay, hamuyong agpaiso Manok ko naman, mabsugak manay. Tatabadaw, Ah, sika kumati ng tiliw ijay manok. Saan ani Nana Tuyang? Permiti banog na ng kamkamat ijay manok. apay kumasya ngay, kit isumit ti manglutaw. Saan ka di arumbang agtinulong kayaw, tatabadaw? Ay saan? Saan nga uso tek tintinulaw? Handulo amin dayta. Tatabadaw, ninsamot Nana Tuyang deta sumungad, aw. At damot awit na nakamalukong. Ha, Damagak man no sa dino pangipanan na. Nana Tuyang, papanam. Ay, dakkel unay jay pinartik a manok. Jak masida amin. Iso padigwak man da kumarik akwanang ken kumarik abanang. Asigay, dita kayon, babos! Saus, tatabadaw. Saan nakansamot ngayon raman ni Nana Tuyang iti sidain niyaw? ay sana mabalinda ito Ay agawid na kan. Diyak mamating awan apulos ti ibati ni tuyang ka. Ingkan tatabadaw, narigat ti maawanan iti sidain. Apay nga, adi kulayang miten, ti imbatim dito kasirula. Ayan na nga, dagiti karni ti manok, nga imbatim apara kanyak. Apay ko mga ibatyan ka, kat di nakmet pulos tinultulungan. Iso nga anusamday tadigulaang akunam. Ay, madi na talaga. Madain, da ito yung mapaspasamak. Nakitam anapan ko pinadigwan, dagiti ko kumarik ijay inluto kasidaan. Sanaya? Talaga nga ingagaram nga impakita kanya ka. Talaga, mag? Apay, kayat mo dagiti kukumari mo, ngam iti siya. Ha? Nadlaw mau ba daw? Ay talaga adya akong maanusan ti kastangaw galay. Ireklamo ka. Agreklamo ka lang. Tauray siya. Agreklamo akmal. Nita, makigiddan. Ay, si kalaan ti reklamo. Kunak aya makigidanakan ka. Umunakan no kayat mau. Way, mapanakan. Ta sumaruno akmal. Si kalang ayat mo na tagreklamaw. Ay, aglisi ka nga rin dito pagnaka. Aha, si kakit dia. Sera-seram ti pagnaak. Ha? Pasalsalik ha? Kagawad, umayan dagiti umay agreklamaw. Nga sino da? Umuna ni tatabadaw. At damot iti likodan na ni Nana Tuyang. Ay, talaga gaya makayat dati agreklamaw. Hindi pa lang amin nga ibagbagan ni tatabadaw akayat na ti agreklamaw. Dito'y ka, kwaraw, tas si kati ripir no aglaban da. Masapul ti ripir eh? Ay, agkinamat da kita, no awan aganawa. Sa bagay. Nay, dagitadan. Siyak, muna kunak na. Siyak ti umuna. Papagnanak. Ta siyak, muna dito barangay hall. Siyak nga ron ti umuna sumrag. Kasano nga makastrag kayaw? Katagidgidan kayo mat asumrag di tarwangan. May salanga tao ti umanay dita. Ay, siyak, muna tuyang. Siyak ko na nay. Naguray kayaw. Siyak ti ripir eh. Tapnawan lugay. Agsin naruno kayaw. Siyak, muna kwaraw. Siyak ti rombag nga umuna. Kastoy langay. Tapno saan kayo nga agapa. Siyak ti umuna. Sumaruno ni tatabadaw. Sumaruno mat ni Nana Tuyang. Awan niya, mayat kayaw. Wala na. Wag, mayata kwaraw. Nakita ka, tas sumungsungad kayo adwa. Way, ta reklamo man da ito atuyang. Agasan maray. Di nakayat akalangin amangan. San kagayam ana ilakam? Apay kumangay nga ilakam ka kat nagsadot ka mag. Apay ngay matakas tatitratom ka ni Badong Mau Marituyang.
Kasimot no di mo pa kanon. Uwin nga raw, kaasya. Lastog gayam, kayat na, iso lang ti masursuraw. Gapo ka no, ta iso ti lalaki. Daytoy pa'y maray. Gapo ka no, tanatang tangos ti agong nangam iti siya. Agasumay day tarason na. Tinangosan iti agong itan. Ay katwin na maray. No natangos ti agong mau, sika ti masuraw. Angam nulugpap akas iti agong nituyan. Ay awan na, talaga nga iso ti sumuraw. Na, rumbang kadiday ta, marikwanang. Saan mabalin ti kasta arason mo, kabadong? Saan mabalin asikalaangan ti matungtungpal, gapaw tanatangos ti agong mo. Nangigmaw ba daw? Way, nangagaw. Kit asino ngay kada kamay, ti rumbang amatungpal, maray. At damot gundaway ani marituyang ti matungpal. At damot ti kanitaw asika ti matungpal, kabadong. Anya, Kasanungay no saan asumurot ni badong ko iti day ta atungtungan, maray. Ay kat, outside di kulambon maray. Bayam akagatan ti lamak. Ay, mayat maray, mayat! tuyang nagudwa na laing ti sidayin ta manaw. Saan ka lugi? Sagay sa ti lupaw ti manaw. Ay, katnas ka lang, ba daw? Jay dalam ti kukwak. Jay batikulan, king ka. Ay, katun kayat kaw. Gaputa siyak tinaglutaw. Si kamang ngarutagin na, wang. Wen, mayatak iti dayta. Mga tangaruday. Awanin ti riri, Sigay ba daw? Ay, tatabadong ka na natoyang. Kasta lang, tapno naragsak ti paragdenayo, kas agasawa. Agkin naawatan kayo. Ala, sigay! Diton, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junred. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.